m'a envoyé ça? Au PETARD. Bon, d'habitude, on note le bruit. Mais là, c'est pas possible. Vu les roches, cela serait dommage. Je sais plus si c'est une voiture ou un avion. Certaines pas le rallye. Mais il faut reconnaître que c'est vachement impressionnant. Bon, chez nous, cette route, par contre, il a pris la mode. On est PMA. Les ralliements sont fous. Je pense faut noter tout. Et pour tout CA, je m'aime.